Wel, bore da i chi gyd. A braf eich gweld chi yma ar y fore yma o Hydref. It's a beautiful morning of autumn. It's very nice to be here. And having not been here in London for 17 years, I'd forgotten how leafy it was. O'n i'n teimlo'n eitha cartrefol. Wel, nawr ni'n canu'r ymynau heddi allan o hwn. Dwi ddim yn siŵr pa un ni'n mynd at o gynta. Falle rhywun... Maen nhw... Dechrau da, dy fe. Yr wythfed, yr wythfed. Bro Cefni, ia? Arglwydd, dangos i mi heddiw sut i gychwyn ar fy nhaith, sut i drefnu holl flynyddoedd fy nyfodol yn dy waith, tyn i ataf, tro fy ffyrdd i gyd yn fawl. Yr wythfed, rhif 8, number 8. Gan mae angen ffurfio'r odwyd i newid tafod bach o'r drefn. We'll be going to the prayer in a minute, and I'm afraid I can't speak to God in any other language except Welsh.
It would sound as strange as speaking to my wife in English. So what we'll do is I will give you a little headline to each passage in English, and then you're welcome to pray quietly, of course, during that passage. So, Gwyddioni, let us pray. Let us start by praising and thanking God. Ein tad nefol, ti ddiw sy'n symud trwy bopeth sy'n byw ac yn bod. Helpa ni deimlo'r ysbryd di yn symud yn ein plith ni yr awr hon, yn y man hwn os gwelyn ni'n dda. I ni'n diolch i ti y bore hyfryd hwn o hydref ein tad. Am roi ni'r rhodd fawr o fywyd. Am gael byw am enid rhwng y ddau drygwyddoldeb mawr yn dyfudu. Y byd yma rwy ti wedi greu. Y byd bregus yma sy'n eiddo i ti. Helpa ni gofio hynny. I ni'n diolch i ti am bob braint a bendith i ni wedi gael yn ein bywydau. Just pray then for others. I ni gwyddio nawr ein tad dros bawb sydd mewn angen o bob math y bore yma. Bawb sydd ddim wedi cael y bendithion a'r breintiau ni wedi cael yn ein bywydau. Ni'n meddwl am rhai sy'n annwyl i ni, yn berthnasau, yn ffrindiau, yn gymdogion. Nad ydyn nhw falle yn yr iechyd gorau bore yma. Y rhai sydd mewn ysbyty neu'n disgwyl triniaeth, neu wedi mynd trwy driniaeth. Eraill wedyn ein tad, yn eu cartre nhw hunain, yn teimlo pwysau y blynyddoedd yn faich ar ysgwyddau nhw. Yn unig falle, yn galaru o bosib. Rho'r awydd i ni fod yn offerynnau dy gwmni ath gysur di. And let us pray for peace in our world. I ni'n cywilyddio ein tad nefol o edrych ar yr hyn sy'n digwydd ar draws y byd yma. I ni'n gweld y dioddefaint mawr sy'n digwydd yn llefydd fel Ukraine, Gaza, Israel, Gwlad Libanus, Yemen. A'r man ryfeloedd nad i ni'n gweld eu hanes nhw ar y teledu ar draws y byd. I ni'n gweddio dros bawb sy'n dioddau oherwydd uffern, hollol gythreilig rhyfel. Gwaith y diafol yn dy fyd di. Ni'n erfyn arna ti ein tad nefol i blannu yr awydd am gymod a heddwch yng nghalonnau pawb sy'n dymuno drwg i bobl eraill, yng nghalonnau arweinwyr gwledydd a charfannau tyrfysgol. O doed y deyrnas nefol dad, yw'n gweddu dair ar ran bob gwlad, dyfodiad hon i galon dyn, a ddwg yn hedroedd byd yn un. O doed y deyrnas i roi hedd i fyd a ddarniwyd gan y cledd. Helpa ni gofio fel mae Emyn T. Elfyn Jones yn dweud, taw trwy ein gwaith a'n gweddu ar y daith, mae hyrwyddo dyfodiad y deyrnas honno. Teyrnas ddew, y cyflwr fodolaeth, lle i ni dy greaduried, mae'n byw mewn harmoni gyda ti y creawdwr mawr. I just pray for forgiveness. Gofyn i ti i faddau ni ein tad nefol am ein bod ni yn methu byw yn unol a thair di yn rhy aml o lawer. Maddau ni ein crwydrodd ar dy ffyrdd di. Syrthio i hen feie falle. Ac eto i ni'n
Diolch yn rhyfeddu yn wir dy fod ti Dduw sydd nid yn unig yn maddau, ond yn Dduw sydd yn tosturio ato ni, yn cymryd treni ato ni, yn ein cyflwr dynol. A mi ti ddod yn un ohono ni, yn Iesu Grist. O gariad anfeidrol ei faint, bod llwch mor anheilwng yn cael y fath ffraint. And finally, we pray for ourselves and for those dear to us this coming week. Ni'n gofyn I ti os weled yn dda ein tarnefol I fod gyda ni a gyda rhai sy'n annwyl I ni yr wythnos newydd hon eto. Nac arwain ni brofedigaeth eithyr gwared ni rhag drwg fydd ein gweddi yn y man. Ond ni'n gwybod bod sawl prawf, sawl drwg, yn siŵr o syrthio draws yn llwybrau ni. A pryd hynny ein tad, rhoi ni'r ffydd. Rhoi ni'r ffydd mewn dyddiau da. I'n cynnal ni trwy dyddiau mwy anodd. Helpa ni gofio dy fod ti yno. Yn Dduw anweledig. Tawel o'n holl bresennol. Clyw ein gweddi, yn enw dy fab di a'n brawd ni neu Iesu Grist. Yr hwnna'n dysgodd ni ddweud wrth weddio fel fyddwn ni yn y man, a dyweddi fawr di. Amen. Good morning all, bore da I chi, a mae'n bore hyfryd o hydref, rhaid fy ddeud. A hefyd croeso I bawb, a hefyd croeso i'r rhai sy'n gwrando o gartre. A gobeithio gawch bob bendith o'n muno â ni.
Ond wrth gwrs y croeso arbennig yn mynd i Mr Alun Lenny o Gaerfyrddin. Diolch i chi am ddod fyny yma. Fi'n gwybod bod chi'n ddyn prysur ac ni'n gwerthfawrogi bod chi'n gwneud yr ymdrech i ddod yma ato ni. Mr Alun Lenny is from Carmarthenshire. At the moment during the week, he is a very busy man. He's currently a county councillor with huge financial responsibilities, and with present tight budget, it's no mean feat. So, diolch am ddod fyny. He's also been a journalist, he's been an author, he's been reporting on the BBC and the S4C. Mae hefyd yn swyddog cysylltiadu cyhoeddus i'r Undeb yr Annibynwyr. Mae weithiau'n ysgrifennu yn y tyst ac erthyglau diddorol iawn, ac dwi'n edrych ymlaen yn fawr i glywed eich neges y bore yma. Mike, diolch am dy gyfraniad ar yr organ fel arfer ni'n gwerthfawrogi. In the coming week, usual pattern of services, so there is a short service on Wednesday, felly ganol dydd, ganol wythnos, fydd yna oedfa fer ac cyfle cael paned a sgwrs wedyn. Dydd Iau i atgoffa ein diaconiad ni, mae yna gyfarfod diaconiad nos Iau yma am 5:30. Hanner 5 mai, ond dwi'n credu, sori, dylswn ni fod wedi fod mwy siŵr o'n amser fanna. Plis dewch yma os da chi'n gallu, ond fel arall dewch ar Zoom am 4:30. Y sil nesaf fydd yn gwneudog, o'n i'n mynd i ddeud, yn ôl gyda ni, ond mae yma bore yma. Ond fydd yn gwneudog yn arwen yr oedfa gymyn yn y bore, ac yn yr hwyr mae gennym ni rehearsal ar gyfer y gymanfa ganu, y gymanfa y sil y gofio. Da ni'n canu allan ohoni y bore yma, mae'r manylion y gymanfa i gyd ar y ffrynt fan hyn, bydd hynny mewn bythefnos. So, nos sil nesaf fydd yna rehearsal ar gyfer y gymanfa. Nawr, ddawn o'n hamgylch i dderbyn eich rhoddion, ac yna, ar ôl yr oedfa, plis dewch lawr stair am baned o de a cyfle cael sgwrs. Wel, diolch yn fawr wrth eto am y croeso. Ar ni'n gweud mae'n braf iawn
i gael bod yma. Dwi wastad yn nerfus pan maen nhw'n rhoi'r CV allan, chi'n gwybod. Ond diolch yn fawr. Ewn ni at yr emyn nesaf. The next hymn is number 5. Tydi fi'n rhodio ffordd maes rôl torri grym y bedd, yn yna mewn calonnau oer, y fflam o ddwyfol hedd. Rhif 5, the 5th hymn. The reading, for those of you who wish to follow in English, comes from Luke 12, from the 13th verse on to the end of that chapter. It's appropriate that it's a verse about wealth, especially this week, especially for me as cabinet member for the money in Carmarthenshire, or the lack of it. When I told people I was coming up, my fellow councillors, that I was coming up to London this weekend, they asked if I was going. They asked me why, and I said, "Well, I'm going to call at number 11 Downing Street to the begging bowl." Well, this man in the parable didn't need a begging bowl. Dameg yr yn fytyn cyfoethog. Bydd rhywun o dyrfa wrtho, athro, dywed wrth ymrawd am roi I mi fy nghyfran yn hetifeddiaeth. O meddai ef wrtho ddyn, pwy yn penodol ddi fod yn farnwr neu yn gymrodeddwr rhyngwch? A dywedodd wrthynt, gofalwch am gadw rhag trachwant o bob math, oherwydd gymaint ei gyfoeth, nid yw bywyd neb yn dibynnu ar ei feddiannau. Ac yna adroddodd ddameg wrthynt. Yr oedd tir rhyw'r cyfoethog wedi dwy'n cnwd da. A dechreuodd feddwl a dweud wrtho ei hun, beth awn na fi? Oherwydd nid oes unman gynnydd I gasglu fy nghnydau iddo. A meddai, dyma beth awn na fi. Tyna fysgu boriau lawr ac adeiladau rhai mwy, a chasglaf yno fy holl hyd am heiddo. Yna dywydaf wrthi fy hun, ddyn, a mae gen I stor o lawer o bethau ar gyfer blynyddoedd lawer, gorffwys bwyta if bydd lawen. Ond meddai Duw wrtho, yr yn fytyn, heno y mynir di einioes yn ôl gynnyt, a phwy gaiff y pethau a baratoaist.
Felly y bydd hi ar y rhai sy'n casglu trysor iddynt ei hunain a heb fod yn gofoethog ger bron Duw. Mae'r dan nesaf sôn am ofal a phryder. Byddai wrth ei ddisgyblion am hynny rydw dweud wrth eich peidiwch â phryderu am eich bywyd nac am eich corff, beth yw fwyta na beth yw wisgo, oherwydd y mae mwy i fywyd rhywun na bwyd, a mwy i'w gorff na dillad. Ystyriwch y brain, nid ydynt yn haen ac yn medi, nid oes ganddynt ystordyn ac ysgubor, ac eto mae Duw yn ei bwydo. Gymaint mwy gwerthfawr ydy chi na'r adar. A ffyn ohonoch all ychwanegu munud at ei oes drwy bryderu. Felly, os yw hyd yn oed y peth lleiaf y ti hwnt eich gallu, pam yr ydych y bryderu am y gweddill? Ystyriwch y lili, pa fodd y maent yn tyfu, nid ydynt yn llyfurion ac yn nyddu, ond rwy'n dweud wrth eich, nid oedd gan hyd yn oed Solomon yn ei holl ogoniant, wisg i'w chamharu ac un o'r rhain. Os yw Duw yn dilladu felly y glaswellt, sydd heddiw yn y meisydd ac yfory'n cael ei taflu i'r ffwrn, gymaint mwy y dillada chi, chwi o chydig ffydd. A chwythau, peidiwch roi eich bryd ar beth yw fwyta, beth yw yfed, a pheidiwch â byw mewn pryder. Oherwydd, dyna'r holl bethau y mae'r cenhedloedd y byd yn ei ceisio, ond y mae gen i chi dad sy'n gwybod fod arnoch ei hangen. Ceisiwch yn hytrach ei deyrnas ef, a rhoddir y pethau hyn yn ychwaneg i chi. Peidiwch â gofni fy mhraidd bychan, oherwydd gwelodd eich tad yn dda roi i chi'r deyrnas. Gwerthwch eich eiddo a rhowch ef yn elusen. Gwnewch eich eich hunain byrsiau nad ydynt yn treulio. Trysor dihysbydd yn y nefoedd, lle nad yw lleidr yn dod ar y cyfil na gwifin yn difa. Oherwydd lle mae eich trysor, yno hefyd y bydd eich calon. Amen. Gawn ni droi felly at emyn 7, hymn number 7. A diolch i chi am roi ragflas o'r gymanfa fawr i fi bore yma. Rwy'n i lygad Crist i weld yn iawn, y ffiniau ffals a ddrylliwyd i'n prynhawn, mwyn i ni gael carthu'n rhagfan cas, a gweld pob lliw yn hardd yn hael dy ras, o cuddia ni mwyn dy ddangos di, y dyn dros eraill yw ein harglwydd ni, rhif 7.
I've lived in Carmarthen town for half my adult life, but I'm still a country boy at heart. A hambone, as the townies would call us in the boys' grammar school 50 years ago. And I'm still betrayed by my accent. Because when I stopped yesterday in a very busy street to ask for directions from a cyclist who was unchaining his bike from a lamppost and putting on his helmet, I asked him, presuming that he was quite local, I said, "You look like a local. Could you tell me the way to Gower Street?" And he said, "Well, I'm not quite local," he said, "but I'm probably more local than you." And I told him, yes, by about 200 miles. Jesus of Nazareth was also recognized by his accent as a person from rural Galilee when he came to Jerusalem during the last week of his earthly life. Apart from that fateful week, Jesus' audiences were mainly country people. So it's no surprise that 18 of his parables are broadly agricultural. Another 15 relate to money or wealth, and both come together in the parable and in the reading we've just had. Bachgen o wlad oedd Iesu o Nazareth. Pobl cefn gwlad oedd ei gynulleidfa fe. Yn ystod rhan helaeth o'i weinidogaeth. Rhan amla bydde fe'n pregethu yn yr awyr agored, yn y priffydd a'r caeau. Bydde'r bobl oedd yn gwrando arno fe yn fugeiliad, yn weithwyr mewn gynllannau, yn llafurio yn y meisydd, yn bysgotwyr wrth gwrs, os ar lan Llyn Galilea. Gan fod Iesu'n aml yn pregethu trwy'r amhegion, roedd e'n defnyddio delweddau a chymeriadau cyfarwydd i'w randawyr pobl cefn gwlad. Sym rhyfedd bod deunaw oedd amhegion fel o'n i'n dweud yn sôn am fwyd yn ei amffermio. Yr heiwr yn mynd mas i hau, perchenog y wynllan, y goeden, ffigys, ddiffrwyth ac yn y blaen. Ond mae'n ddiddorol sylwi hefyd bod 15 oedd amhegion Iesu yn sôn am gyfoeth neu am arian. Dameg y berl werthfawr, darn arian y gollwyd, y talentau, cyflogau'r gweithwyr yn y wynllan ac yn y blaen. Oedd Iesu'n iwso iaith syml am bethau bob dydd i drial esbonio rhywbeth oedd y tu hwnt i ddeall bobl, sef natur teyrnas Dduw. Y cyflwr o fodolaeth lle mae pobl yn byw mewn harmoni gyda Duw a gyda'i gilydd. Dyna oedd nod Iesu, annog pobl i garu Duw a charu cydddyn. Yn hanes yr ynfytyn cyfoethog, mae'r themau am ffermio ag arian yn dod at ei gilydd yn yr un ddameg. Mae dyn o'r dorf yn galw arno athro gwed wrth ymrawd am roi mi fy siar o'r ffarm, o arall eirio'r darllediad. Mae'n amlwg fod y dyn yma'n ystyried Iesu fod yn athro gyfraith. Gyfraith gyda gy fawr. Oedd a chanoedd o ddeddfau a rheolau yn ysgrythura'r Iddewon, sef at ei gilydd yn Hen Testament ni. At athrawon y gyfraith y bydde bobl gyffredin yn mynd i setlo unrhyw anghydfod gyfreithiol. Nhw oedd cyfreithwyr yr oes honno. A dyma'r dyn yma am i Iesu sotoi broblem y mas. Athro, gwed wrth fy mrawd i roi mi fy nghanran o'r etifeddiaeth. Mae'n debyg fod tad y ddau wedi marw yn ddiweddar at o cwmpo mas dros yr wyllus ma nhw. Sylwch nid gofyn i Iesu am gyngon mae e, dwed wrth fy mrawd. Mae'n amlwg yn ddig gyda'i frawd ac am i Iesu cymryd ei ochr. Mae'n grac yn teimlo bod e'n cael cam. The man who calls out from the crowd, listening to Jesus, obviously has a grievance with his brother and is demanding his share of the inheritance. He reminds us of another brother, also in the Gospel of Luke, about the prodigal son, who also demanded his share of the inheritance and went to a distant country to spend it on a riotous living. The money didn't last long. Riotous living is a costly business, or so they tell me. A TV reporter once asked football player George Best, "Is it true that you wasted all your money on women and drink, Mr. Best?" He replied, "No, I spent most of it on women and drink. The rest I wasted." Wel, dyna ni.
Under Jewish law, the eldest son would inherit the land when the father died. He would then, more or less, replace the father to ensure the continuation of the farm was a sustainable unit that would be economically viable. Any other sons and their families would continue to work the land. But this man in the crowd, probably a younger son, wanted part of the inheritance, perhaps in order to go and sell it like the prodigal son, to enjoy himself. And he wants a legal ruling from Jesus, which Jesus refuses to do, but replies with a parable. Mae Iesu'n gwrthod rhoi penderfyniad, ond mae ymyrraeth y dyn yn y dorf yn ysgogi Iesu draddodi dameg am yr ynfytyn cyfoethog. Dameg wedi newid ei henw dros y blynyddoedd, dameg y dyn golidog oedd pan o'n un yr ysgol Sul. Yna cafodd ei enwyn dameg y ffermwr cyfoethog. Straeon dychmygol wrth gwrs, gan linwyd gen Iesu brofi pwynt yn ei ddymhegion. Mae gwers mewn pob dameg, a gwers y ddameg hon yw gofalwch am gadw rhag trachwant o bob math. Nid yw bywyd neb yn dibynnu ar ei feddiannau. Mae'n siŵr fod bobl bryd hynny fel heddi yn mesur llwyddiant person yn ôl i gyfoeth gweladwy, y pethau mae fe neu hi yn berchen arnyn nhw. Mae gyrru car mawr drud yn arwydd gweladwy o gyfoeth, ac fe i ni, ond i ni, yn tueddu i feddwl fod pobl cyfoethog yn fwy llwyddiannus yn y bobl dlawd. Maen nhw'n fwy pwysig yn y bobl dlawd falle, hyd yn oed bod eu bywydau nhw'n fwy gwerthfawr na bobl dlawd. But Jesus states that no one's life depends on his possessions, and he narrates the parable of the rich fool, a farmer or landowner who was wealthy because the season had produced a huge harvest. But he has a problem, as we've heard. His barns were too small to hold this abundant crop that God's earth had given him. But rather than praying to God for guidance and perhaps using the excess crop to fill the stomachs of the starving, he opens a conversation with himself about what to do. A Q&A session. Talking to yourself is a sign of insanity, or so they say. I'm a member and church leader at Bwlch-y-Corn, a rural chapel on a lonely crossroads high in the hills north of Carmarthenshire. Our family home for 120 years, until 5 years ago, was a small holding of some 20 acres just up the road from the chapel. Now, the weather up in the hills could be very changeable. 1 minute there might be so much fog you could hardly see more than 10 yards. And the next, you could see Carmarthen Bay, 15 miles away. In such thick fog, my father and a friend, when in their youth, went to poach rabbits on their neighbour's land. Having put a ferret down a rabbit hole in the hedge, they waited there, expecting the ferret or the rabbit to emerge. When they heard the neighbour approaching through the dense fog, and he was talking to himself in a loud voice, as was his habit, apparently. At that very moment, there came a breeze from somewhere, and the fog suddenly lifted. Both poachers froze by the hedge in plain sight. But the neighbour was so deep in conversation with himself that he passed on by, not noticing the two youngsters by the hedge. He was unaware of their presence. The rich farmer in the parable, lost in the fog of his selfish materialism, was also speaking to himself and unaware of God's presence. That's why he's called foolish. The 14th Psalm states that the fool says in his heart there is no God. Yr ynfyd a ddywyd yn ei galon, nid oes Duw, medde'r salmydd. A dweud y gwir, mae'r cyfeithiad Gymraeg yn gryfach, yr ynfyd y dyn gwallgo. Dim ond y fi fawr sy'n bod iddo fe. Sylwch sawl tro mae'r fi yn y ddameg. Beth yw na fi? Nid oes unman gennyf i gasglu fy nghnydau iddo. Dyma beth yw na fi. Tyna fy ysguboriau lawr. Casglaf yno fy holl hyd am heiddo. Ar wahân i'r arfediad o siarad gyda'i hunan, roedd y ffarmwr yma'n ynfyd yn ffôl am ddau reswm.
Yn gyntaf, oedd e ddim wedi cydnabod rhan Duw yn y broses o ddarparu'r cyfoeth mae iddo fe. O gredu yn Duw, fe ni'n credu taw Duw sydd wedi creu popeth. Fe ni'n credu bod Duw wedi gosod trefn natur yn ei lle, fel cynhaliaeth i fywyd ar y ddeiar hon. Nawr, naill ai mae Duw yn bod, neu Duw e ddim. Either God exists or he doesn't. As someone said, you can't be slightly pregnant. Either God exists or he doesn't. It's our faith that may come and go like the sea. In the words of Bob Dylan's song, every grain of sand. Sometimes I turn, there's someone there. Other times, it's only me. Os nad yw'n bod, ofer yw cwbl celwydd yw'r Beibl a gwastraff amser i wneud ddod at yn gilydd fel hyn y bore yma. Mae'n debyg nad oedd Duw yn bod yr ffarmwr cyfoethog yn amag Iesu, o falle bod i'n mynd i'r synagog ar y Sabath, yn mynd drwy'r motions yn gyhoeddus, ond yn sicr yn ei fywyd preifat, oedd e ddim yn styried bodolaeth Duw. Oedd e ddim wedi meddwl diolch i Dduw am y cnwd taraethiog gafodd e. A oedd e ddim chwaith wedi gweddio'r Dduw i geisio arweiniad. Roedd gan y ffarmwr mae ddigon y gyfoeth nawr i'w gadw'n gysurus am flynyddoedd i ddod. Dyweda wrth fy hun medde fe, chi'n sylwi siarad ei hunan o hyd. Mae gen i stor o lawer o bethau ar gyfer blynyddoedd lawer, gorffwys, bwyta, if, bydd lawer. Yn geiriau eraill mae'n dweud, I've got it made. Mae'n edrych blaen a flynyddoedd lawer o fywyd ysmwyth. Ond dim ond un nam bach sydd yn ei gynllun e. Rhywbeth fydde fe ddim wedi rhagweld. Sdim blynyddoedd ar ôl dy fe. Yn wir, sdim un diwrnod ar ôl dy fe. Os nad yw e yn siarad â Duw, mae Duw yn siarad â fe. A neges digon sobor sydd gan Dduw hefyd. Yr ynfytyn, heno, y mynnu'r deini oes yn ôl gynnyt, a phwy a gaeth y pethau a baratoaist. Mae'r cwestiwn yn adlais o lyfr y pregethwr, a roedd hwn yn casau'r holl lafur y gyflawnau stan yr hael, gan y bydd yn rhaid i mi ei adael i'r un a ddaw ar fy ôl, a phwy sy'n gwybod ei doeth yn tai ffôl yw hynny. Bydd rhywun arall yn etifeddu'r cyfoeth sy'n dangos, sy'n atgoffa ni o pam adroddodd Iesu'r ddameg hon yn y lle cyntaf, sef fod y dyn o'r dorf wedi gofyn iddo fe i sorto'r ewyllus mas rhwng iddo fe a'i frawd. A dyma'r ail reswm pam oedd y ffermwr yma'n ynfyd. Chi'n gweld, hyd yn oed os nad oes Duw yn bod, roedd ei farw sydyn cyn iddo gael cyfle i fwynhau ffrwyth ei lafur, yn golygu bod e'n gwastraffu ei fywyd ar weithio'n galed. Nawr mae ambell un i fwynhau gwaith caled, yn mwynhau'r cwmni, falle yn cael cysur yn y rwtîn dyddiol. Ond mae gallu mynd yn obsesiwn. Mae pobl yn gallu mynd yn workaholics. I remember working with some people during my years at the BBC who'd come to work because they had a family to support. They had a wife at home. Others might come because they had a wife at home. Not very PC, but there we are. I knew one or two like that, believe me. And they were all men, by the way. Bwhus. A dyma'r ail reswm de, pam oedd e'n ynfyd. So gwaith caled wedi lladd neb, falle ddim, ond mae sawl un wedi mynd i'r bedd heb fwynhau bywyd am ei bod nhw'n gaeth i'w gwaith. The wealthy farmer was looking forward to early retirement and years of luxury, but God intervenes. No retirement, no luxury, no life even. The life this man wasted on amassing wealth. Jesus goes on to say that God will provide what we need, so why worry? Enjoy life, he said. Look at the ravens. They don't plant or harvest or store food in barns, for God feeds them.
and you are far more valuable to him than any birds. Can all your worries add a single moment to your life? According to one of the English translations, I'm not sure which one you have there. The psalmist states that 70 years are given to us. Some even live to 80. This was before the advent of medical science. Brynley Enoch, the faithful member of Heol House Chapel in Carmarthen, has just celebrated his 100th birthday. You would never think that to look at him. He still drives around town in his sporty open-top car, complaining that the new 20-mile-an-hour speed limit is too slow. The Reverend Betty Wynne James, who is also known for quite, rapid driving, told Bryn, take it easy, Bryn, and we'll both be together in the speed awareness course. The oldest man I ever met was John Evans, a former miner who lived on the outskirts of Swansea. He was born in 1877 and was celebrating his 107th birthday when I first interviewed him for S4C News. Amazingly, I interviewed him 5 times after that on his birthday. He died just short of his 113th birthday, having lived through the reigns of 6 monarchs and 26 prime ministers. Pan oedd y bron a bod yn 110 oed, fe fynnodd ei fab Amwell iddo, nawr te dat, ti gael pen blwydd special fis nesa, ti am wneud rhywbeth i ddathlu? A wedodd John, sa'i eriod wedi bod yn Llundain, licen i fynd i Lundain. A dyna ddigwyddodd. Ac fe si a chryw camera gyda nhw i Lundain ar y tren, i ffilmo fe mynd o gwmpas y Senedd ac yn y blaen. Meddylwch, oedd John yn 39 mlwydd oed pan ddath David Lloyd George, oedd yn dod yma, yn brif weinidog. On his 110th birthday, John Evans visited London for the first time in his long life, and Norris McWhirter was on the platform in Paddington to present him with the Guinness Book of Records certificate as the oldest man in the world. That was some shepherd in Kurdistan or somewhere might claim to be older, but no birth certificate to prove it. Later that year, he went to vote in the general election. I can see him now, walking from the car to the polling booth on his 2 sticks. None of this postal vote nonsense. Reporters had questioned the secret of his long life. John, falle gyda'i dafod yn ei foch, would reply in his heavy Welsh accent, no smoking, no drinking, no cursing. Hands up everyone who can emulate that, especially the swearing bit perhaps. Cofiwch chi, wrth o John yn gweud wrth y wasg, oedd yn llan o'r stafell, oedd yn ei gartref, fe nath ein fachar oedd yn eistedd ar y soffa ar bwys fi, sibrwd yn list sylwa, wedodd iddi byd am fenwod. Oedd John Evans wedi mwynhau bywyd, ministrydd fodau, a diddordeb mawr y materion cyfoes, a'i hoff fwyd oedd curry. Nid jyst bywyd hir, eithriadol hir, ond bywyd cyflawn. Daeth Duw yn Iesu Grist yn byd mwyn i ni gael bywyd cyflawn. Beth bynnag ei hyd. Dyna ddwedodd e, mi ddeithim mwyn i ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Nid sôn am fywyd mewn rhyw fyd a ddaw mae Iesu, mae'n sôn am fywyd nawr. Beth na Iesu Grist yn neud yw yn hannog ni fyw bywyd yn llawn, yn ei holl gyflawnder. Jesus urges us to live life in abundance, whether it's a fairly short life or a very long one like John Evans. As the saying goes, it's the life in your years that counts, not the years in your life. Y ferf o'r gair cyflawnder yw cyflawni, wneud pethau. Nid y pethau ni'n berchen arno sy'n bwysig, ond y pethau ni'n neud. Yr hyn ni'n gyflawni sy'n ein galluogi ni fyw bywyd cyflawn, byw bywyd crwn. Dyna sy'n ei bywyd yn gyfoethog, nid y cyfoeth ni'n casglu mewn bywyd. Ac os yw Duw yn rhoi mwy na digon i ni, dylen ni ddefnyddio'r hyn sydd drosodd i helpu pobl eraill, pobl llai ffodus yn ni.
Nid yw credu yn new yn ei dim byd i helpu eraill yn dderbyniol. Dywedodd Iesu, nid pawb sy'n dweud wrth arglwydd, fydd yn mynd i mewn i deyrnas nefoedd, ond o sawl sy'n gwneud y wyllus fy nhad yr hwn sydd yn y nefoedd. In his second letter to the church in Corinth, Paul states that we are blessed by God so that we can in turn abound in every good work and be a blessing in the life of others. This world, this planet, was created by and belongs to the Creator God. It was his good earth, rain and sunshine that produced the rich fool's abundant crop. Much more than he needed, much more than he had room for. But instead of sharing it with others, he planned to spend it on himself. This selfish attitude and behavior is displayed by mankind collectively today. This precious and fragile world, this world that was God's own home for a short period in time, is being endangered by man's reckless selfishness. The consequences of our race to create wealth, the pillaging of natural resources and the rape of the environment is rapidly putting the whole future of our species in danger. We have to beware, otherwise God may tell us what he told the rich fool. Don't we have a responsibility as individuals and as churches to do what we can to ensure a clean and just world for the generations to come? Mwyn yn hyneidio ni'n hunain, ac mwyn y plant bach sy'n codi, a'r holl blant sydd eto heb ei geni neu henwi. Onid oes cyfrifoldeb yn omni barchu byd Duw, ac yn wahanol yr ynfytyn cyfoethog, cydnabod bydolaeth Duw a'i haelioni mawr tuag atom. I ddiolch am Dduw am bopeth i ni wedi gael yn ei bywydau, ac yn fwy na dim am y rhodd hollol rhyfeddol yma o fywyd ei hun. Ac i ddiolch iddo am gael byw i weld y dail yn troi lliw unwaith eto eleni. Diolch iddo, ein Duw a'n cynhaliwr. Amen. Ac awn ni at yr emyn ola. We turn to the last hymn, which is number 6, rhif 6, gan Dafydd William o Landeilo Tal-y-bont. Ymddidiniaeth gad fi'n llonydd, onid em i godaf lef, o'r dymderoedd lle rwy'n gorwedd i fyny lan i ganol nef. Brawd sydd yno'n eiriol drosof, nid yw'n angau nos na dydd. Brawd a dyr fy holl gadwynau, brawd a ddaw a'r caeth yn rhydd. Rhif emyn 6.
Bydde di'r arglwydd yn bendithio a'n cadw. Bydde di'r arglwydd lywyrchiau wyneb arnom a bod yn trigarog wrthym. Bydde di'r arglwydd edrych arnom a roi i ni heddwch. Amen.